Tuang 17, tuang 11 khou Jisu Jerusalem thangc khaymei chaengluan khou Galili le Samaria ramrey ramv khou tat pat the. Kamei rui na tat patmei tuang chaengkam hei tabui kum bo tiki aniu rui ningmei thu Galilimei ravchaptatmei nunc, Jewsmei nunc ta kiu kamei rui na nzianna hei biak thangc tei ta kan pung khe ning tuang e. Kumzang ramrey khou tei ta guang de tu e ne. Samariamei tuang khatni na Jewsmei tuang, Galilimei tuang ramrey khou tei kum ta gu re tu e. Aniu tuang ministry hei ni hei tu ravchaptatmei lang khang a de twna aniu Khristianmei lang a khang bai dat khang mak khe. Kumzat ravchaptatmei ni, tat makmei ni, Samariamei thu Rav ta than makmei nunc the, Jewsmei thu nchumhmei Ravguangc ta kalummei nunc the. Kumzat ki kamei thu mi kanei ka khou tei ta guat tuang se. Kanei ka khou ta guatmei ganv khou tei mphan gaanvmei gaanv ruh tei rui na kau thena, Poubauhmei Jisu aniu ta nzianlouna ro na kumna kau ranvna kau tuang. Kaumei ram kau ni kau ranvna tu e ne. Mi tuang Bible bam khou Luk 17 tuang 11, 12 khou hyloumei kumna kau ranvna na kum sa tuang. Aniu hei ramh khat lou taw ni tei thu, gaymei lou ni tei thu, ranv thu ranvmei ni na khwang. Kumna ramh khat lou ni tei thu aniu ni ranvmei nimei zauc de. Meic nac ta kasiamh nimei puni thu, nac nunc rui na latrik pumei puni katinna palou din thu hei ta success sw ta ngam mak khan se. Ranvna aniu hei khwan ranvna tu e ne. Hei mphan gaanvmei gaanv ruh tei ranvna kau tuang de na ni. Kaniw ziapmei nunc tei thu kahaw mak khe, kum tei kau ranv hei, kau ranv hei e tu e na kaniw guay tei. Kum tei na kaniw hei ni gay dat pi tuang the. Kumna gay datmei tuang lam hei kau ranv nin the, aniu rui kau ranv nin the. Kum pwkhou kaipouc aniu ta zauc nzianlou o twna kau the se. Ravguangc rui na nzianlou rap tu hei na, Ravguangc tuang nzianloumei ta aniu laa taw khang kage nai the. Kum pwmei ganv khou tu kum bo, kamei nzian thena, mphan gaanvmei gaanv ruh ta tei nzian the. Kum pwmei ganv khou tabui laa sa dat bo, aniu mi tuang lat rui ni ngakmei tuang lat akhat e twna ning e. Tat tho, nangniw ta amuh nunc khou lian tat tho. Nangniw amuh nunc khou lian tat tho. Kadaeng khou tigaylou khang guangc tuang na, kum zauc ki gay dat mak ge se. Gay dat mak nga, amuh nunc khou lian di tho twna kum sa thena, kaniw tei gay dat the twmei hei proof ta, mphan khang ta tat tho twna kum sa the. Mi hei ni aniu thowkumhmei lwmmei suanmei nunc thu, kata tigaylou khang kadaeng khou guang tiki thangc tat tho twna ndiulou bam tho twmei aniu ning bam na. Kumna aniu lwmmei suanmei nunc guay thu, taan ni taan mak ani thowkumhmei bam nuh e, kum zauc ki hei nunc tei thu gay dat ni ram, Jisu hei maansei azuh ta kamik tiammei tei ni tigayloumeipu the twmei kaniw thu lwm tiat tiatna, lwm tip tip the, kum thena kaniw tat chang tuang e. Tat chang a tabui thiak sw bo, taanna taanna bammei ganv tei gay dat tuang de se. Aniu ram lwm pang khou rui na, nang ta gay dat puni the twlou khou tei, gay bam tuang ni hei na, mathangc mathangc kumna gaymei mei na gay the. Kading khou tigayloumei ni nai, kum zauc ki aniu lwm rap pumei ganv khou Ravguangc rui na taandaihmei talou pi tuang ni the. Kumna tei kanmei ganv khou ta healing swlou thena, sei thuanc kumei tuang program the. Kumna mphan gaanvmei gaanv ruh pary hei ni thuanc kumei pary na, ai rui na sa tawlou nimei thu, sei thuanc kumei tuang program hei tu kum bo tiki, tigayloumei zaeng tei thuanc ku dat tuang e se. Thuanc kumei twmei hei aniu lay khou thu huat chak datmei twna ni sa the, gratitude twna ni kum sa, ramh khat taloumei khang tei thuanc ku datmei ta tei sa tuang na. Kumna towbiman khang ba twna ntai la khou ni sa the. Kamei rui na talou ding e twmei tei sei, kakhunmei rui ni, kapu rui ni, kamei pou rui ni thuanc kulou kan the. Heikumhmei ta tei thuanc kumei tu e na. Reyliangmei thu number one thu Ravguangc ta thuanc kumei the. Ravguangc kazauh mak nga ta aniu gaymei tei ni lou taw ngam mak ge, aniu hei ramh khat sini sw ngam mak ge. Kum zat ki Ravguangc ta thuanc kumei number one khou hei tei the. Jisu Khrista ni khi dat ding na, gaanv ruh ta tigaylou khou tei, gaanv chakiu tho tabui thangc twna kum sa de se. Kumna thuanc kumei thiak kani mi khou zazau o, mi hei pian kan e twna ning e Ravguangc rui ni. Kumna sa the, kaniw pang khou gaanv khat kamei gay dat the twmei howpu khou han guang datna kauc ranvna Ravguangc ta thuan the. Tigaylou khang ni kauc ranvna sw ding the. Sei gay dat khou ni kamei nkhum lam kaina twna kandih khou sini nkhung parup rup kai lana kumna thuan ku tuang de. Aniu nkhung kai lamei ni thuan kumei mapung phamei Ravguangc rui kahawmei tuang the. Aliauna thuan kumei ganv ni nai pun the. Aniu tuang neihlamei, lwmmei, kamei na rui ding e twna aniu expression ta baihmei khou mak khana kandih khou nkhum kaina Ravguangc ta thuan ku tuang na Jisu Khrista ta. Kummei ganv khou tei baihmei thu la, mi tuang lat samei ganv khou mpeyna kha kungmei sa khou nai the. Mi tuang aniu tuang doctrine khou tu kumna Samariamei, tau hei, Samariameipu guang dat rama. Kumzau ki Jewsmei nunc ni ganv nai na kala tei pary kahaw kamei tei kum, rav ta thaymei ni thay makmei ni kanei kanei ta tigaylou tuang ni se. Ki rav ta thay makmeipu tei guang a thuanc ku dat tuang ni. Kummei tei thu aniu Khristianmei nunc lam khou khan pumei ganv khou, asei thu Luk rui na hymei hei tina khat thu, sa chang mak ge da. Lwmmei nunc ta puanc kauh mak khe na, lwm makmeipu ta puanc kauhmei tho twmei aniu lungning khou ni ning pat bam khou ni na e ki. Luk hei thu swanmei nunc guay ta, maansei nunc rui na ganlou bammei, ganv patmei nunc ta tei puanc kauh tho, lauziu gaenghmei nunc ta maansei khat na rui sini thaylou makmei nunc rui na ki, Luk rui thu lauziu gaenghmei nunc lam khou hei na hei tei kumna sei ni, tau hei Samariameipu lam hei kamei rui paan taw dat tuang e se. Ai kummei tei thu, aniu Khristianmei sw bammei nunc, ravchaptatmei nunc the twmei nunc ta thu, khou hei lou kai e cho twmei ni ning pat bam nuh e tiki, aniu ravchaptatmei nunc ta ni the, tat makmei nunc ta ni Ravguangc mei zauc thu khatna swna kumna bammei tuang e twmei tei aniu kumna loulou khou twna ning e. Kumna khamhmei khou tabui kum bo, khoutei Jisu rui kakhou sa the, thauna tat tho, nang ramlum rui nang ta tigaylou the. Hei the, sa e sa bammei hei, thuanc kumei hei, aniu ramlum khou tei nai the se, lwmmei hei di the, lwmmei khou tei rigunmei nai the. Kumna, nang rui na lwm rap gay dat puni de twna lwm rap e the thu, khoutei suai mak nga gay dat tuang na, gay dat puni de twmei tei ni rigunmei ni nai the, ai ring dat puni de twmei ni rigunmei nai the. Kumna na Jisu Khrista thei the twmei na thu complete sw mak khe na gospel. Kum sa kamei ringcthau dat kan the, lwmloumei guay ni suai mak nga thei sini ring dat puni de twmei tuang machun gaymei rigunmei tei nai na tingkauh tei aniu suai mak nga tat puni de twmei machun gaymei tei rigunmei twmei hei kumna nai pui tuang the. Kum zaeng khou rui na aniu healing twmei ganv khou gay dat the twmei aniu lou rap twmei ganv khou gay dat.